Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di akun YouTube Mak Apwak Official. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube ini. Dan jangan lupa tulis di kolom komentar daerah mana saja yang akan admin kunjungi. Selamat mendengarkan. Sekali di bawahnya kutiku diate yo mani legalaknya roda bapu tapi timan coro untang kamu jual dan sana ti bola di badan masin ranca rumahnya paten panumpang sare ilalai bagai macam adonan duduk basandaran adonan tagak dakan duang ela bagan tuangan jawa dake seo disamokan kutiku di bawah lainnya pulo oto kosong lari manduo masih nabaula rumah lagero kaca setoran hari lasanjo piti tada pelai kabalanjo induk sama pamberang pulo manambang jawa sama kina bedo panumpang lalo badan bajago apalagi basito karahan dia kurang kamu dia anyo kailia panumpang nanya anyo pilih sopir menyuruh ala sampai nyinia tanya to kelangan balap dia lapia mangapoko sasisanya cuki tiba di rumah pas sopir badan lalati indua bare indak laba pikir nyo minta pitik ilalai jahan dinyo tagi di siko sopir mama ela tajunai kutiku di bawah lainnya pulo oto kosong lari manduo masih nabaula rumah lagero kaca setoran hari lasanjo piti tada pelai kabalanjo induk sama pamberang pulo manambang jawa sama kina bedo panumpang lalo badan bajago apalagi basito karahan dia kurang kamu dia anyo kailia panumpang nanya anyo pilih sopir menyuruh ala sampai nyinia tanya to kelangan balap dia lapia mangapoko sasisanya cuki tiba di rumah pas sopir badan lalati indua bare indak laba pikir nyo minta pitik ilalai jahan dinyo tagi di siko sopir mama ela tajunai si sopir oto dun sana kalau lagi baco nasi baroda tagiliangnya sekali diate sekali di bawahnya kutiku diate yo mani legalaknya roda bapu tapi timan coro untang kamu jual dan sana ti bola di badan masin ranca rumahnya paten panumpang sare ilalai
jadi sasaran, elok kita berpisah jalan. Denda kalau denailah bosan, biarlah denai hidup surang. Buja-buja jorayu, hanya pamenan diri, bila hati batamu, itu hayalan diri. Ranca sabana ranca, gue iman baguja, suko denai dah jadi cinta, denai korban si rembang mato, sayang hanya di angan saja, kiro baput dia mato sa